Дменисы хъӕуы цытджын ӕгъдауӕй байгом ногазон назбӕлас. Ацы бӕрӕгбонмӕ ардӕм ӕрбамбырд сты Цхинвалы районы ӕндӕр хъӕутӕй дӕр. Ног аз фыццаджыдӕр у сабиты бӕрӕгбон ӕмӕ мадзалы райдианы равдыст ӕрцыд спектакль мультфильм «Мадагаскар-ы» мотивтӕм гӕсгӕ. Чысыл сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ райын кодтой сӕ уарзон аргъӕутты персонажтӕ. Ловим лучик солнца, прыгаем высоко, хлопнем ладоши звонко, вот это повезло. Танцуй вместе с нами, прыгай и зажигай. Спектаклы хайад райстой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры артисттӕ нӕ, фӕлӕ ма Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты актерон факультеты студенттӕ. Равдыст рауад тынг цымыдисон ӕмӕ алкӕмӕн дӕр равзӕрын кодта хорз тӕлмӕнтӕ. Ног азы цытӕн районы цӕрджытӕн арфӕтӕ ракодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. В первую очередь здоровье, которое действительно сейчас очень важно. Важно здоровье каждого гражданина. Я желаю, чтобы ваши дети росли на радость вам, чтобы вы гордились своими детьми, гордились их учебой, послушанием, гордились тем, что они будут достигать в жизни. Уверен, что наши дети будут радовать своих родителей. Так? Будете хорошо учиться? Будете слушаться родителей? И учителей? Вы самые лучшие дети. Самые-самые лучшие. Сабиты спектаклы кӕрон равдыстой сӕ аивад ӕмӕ уымӕй ноджыдӕр бахъӕлдзӕг кодтой адӕмы зӕрдӕтӕ. Адӕмы размӕ ралӕууыдысты районы культурӕйы хайады артисттӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ. Сабитӕ ӕрмӕст бӕрӕгбоныл нӕ цин кодтой, фӕлӕ ма сӕхӕдӕг дӕр ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Джиоты Оксана, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».